BJP 2.0 ge chahi ama mapung pharakpagi kumon thouram ngasi Chief Minister N Biren Singh na luchingduna mahaki Council of Ministers sing MLA sing yauna Senapati District ke Senapati Public Ground pangthokhre thouram adu haudringai mangoinana Senapati DC ge Mini Secretariat Cabinet mifam ama famkhre mifam aduda maruoina BJP lengakna launch tawkiba One Family One Livelihood scheme gi matangda khanaki Scheme masigi makada yumthong kudingi miyoi amamam senthok lambi oinaba pandamda lupa lakh tara senthang pinaba cabinet na amatoina yanakre senthang asigi manungda chada kuntragi grant oigani hairi Emerging Manipur Peace Progress Prosperity haiba hiramda Department of Planning na sinduna pangthokpa thouram aduda Chief Minister N Biren na lupa crore chani ga kungamari lakh yankhai gi project marifu daraga taruk sangakhe Amadi lupa crore chamaga supna mari lakh mangagi project tarat Chief Minister N Biren na urep uyung tamkhe loinana senapati gi nat ki oiba isai nongmai khudol tamkhe thouram aduge sarug amoina chahi amage manungda BJP 2.0 na laukhalakpa thabak thouram kayagi oina souvenir amashu phone khibaga loinana video oina miyamda uhankhe Thouram adugi khudong chaba lauduna Senapati District ke senior citizen sing CSO leader sing church leader sing amadi tongan ba official sing ikai khumnaba utke Thouram makha chuthaboina war on drugs ke hiramda minute ani sangba video ama miyamda uhankhe Thouram adu loisilakpada CM 11 amadi Senapati 11 ani gi marakta friendly football match ama sanakhe